Newydd-ddyfodiad arall ydi Andy Graham ddath o West Kirby'r wythnos yma, gyda enw da fel ymosodwr, ond dydy cefnogwyr y Canaries heb weld unrhyw brawf o hynny eto. Wrth i'r hanner cyntaf fynd yn ei flaen, fe ddechreuodd Conwy bwyso, am ddiffyn Caernarfon yn fler, Gary Powell yn ergydio, ond ongladd Phil Owen yn gywir. Roedd llawer wedi sôn am y frwydr rhwng Ken McKenna a Geifion Williams cyn dechrau'r gêm, a'r peniad gwan yma gen McKenna ddath agosat greu argraff cyn yr egwyl. Ond wedi awr o chwarae, prif sgoriwr Caernarfon greodd argraff ar bawb, eiliad gofiadwy iawn. Eiliad i'w hael fyw, dro ar ôl tro. Argraff o fath gwahanol greodd Chris Waring ar y gêm yma, y dyfarnwr a'r dorf yn gytun, ei ail drosedd, felly fodd y cyntaf i'r cawod. Nath hi'n glawio goliau wedi hynny, ond dath Gary Jones yn agos efo'r daran yma, a dath cyfle ola'r gêm i'r Geifion Williams, ond Ian Bamford yn ei rwystro'r tro yma. Ond serch hynny, y cofis oedd yn ei morio hi ar y morfa. Conwy dim, Caernarfon 1.